Kızlarımızdan bir tanesi şiir okuma arzusunda bulundu. Notumuz var efendim. Dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Az önce Sayın Cumhurbaşkanımızdan kendisi rica etmişti. Sayın Cumhurbaşkanımız da onu kırmadı. Kamu kurumunda görev yapan Büşra Aydar'ı Annem şiirini seslendirmek üzere sahneye davet ediyoruz. Var efendim. Ben tutayım. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanıma, sevgili bakanlarıma, çok değerli misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bu heyecanı 2012 yılında tekrar tatmıştım. Bugün tatma fırsatı veren Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Ben Büşra Aydar, 26 yaşındayım. Bedensel engelliyim. Hiç okula gidemedim. Okumayı rahmetli annem öğretti. 5'i, ortaokulu, liseyi dışarıdan bitirdim. Şu an üniversite mezunuyum. Ne dedi? Kamu kurumunda görev yapıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, 2012 yılından beri çok şeyler değişti. Acısıyla tatlısıyla. 3 tane şiir kitabım oldu. Sayenizde yürüyorum. En acısı annemi kaybettim. Annem şu an beni gökyüzünden izliyordur. Size her zaman minnettarım. Sizi bir daha görmek Allah bana nasip etti. Onun için çok mutluyum. Bu şiir kitaplarımı sizlerin huzurunda Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye etmek istiyorum, takdir etmek istiyorum. Şimdi anneme yazdığım doğmamış bir çocuğun annesine mektubu. Lütfen sizden ricam bu şiiri yürekten dinleyin, kulaktan değil. Anne, merhaba anne, nasılsın? Ben gayet iyiyim. Bakıyorum da şimdiden almışsın bisikletimi. İnanamıyorum. Çizme bile almışsın anne. Seninle buluşmamıza 2-3 ay kaldı da sana kötü bir haberim var. Dünyaya geldiğimde serebral palsi, yani beyin felci olarak geleceğim. Yürüyemeyeceğim, duyamayacağım. Kim bilir, belki de seni anlayamayacağım anne. Dünyaya geldiğimde sakın benden utanma. Gizleme odaları beni. Sorgulama kendini. Niye ben diye. Dünyaya geldiğimde yaşıtlarım, o aldığın tekerlekli sandalyeye ben bineceğim. Yaşıtlarım ise bisiklete binecek anne. Yaşıtlarım çizme giydiğinde sen o çizmeyi yeğenime verip bana ayağıma uygun ayakkabı arayacaksın anne. Yaşıtlarım okula gittiğinde sen ev okul yapıp kendine öğretmen yapıp bana karne yapacaksın anne. Yaşıtlarım parka gittiğinde kimse oynamayacak benimle. Sen oyna. Sen kaçma. Sen kule yap anne benimle. Yaşıtlarım liseden, üniversiteden mezun olduğunda sen hala bir şeyler yapacaksın bana. Yaşıtlarım evlendiğinde boş ver ya, bugün de gitmeyelim. Başım ağrıyor diyeceksin. Ömrünü
Bana feda edecek sende. Ne yapayım? Seni üzdüm biliyorum. Zor bir anne olacaksın. Zorluklara göğüs gereceksin. Anne, seninle buluşmayı çok, çok arzuluyorum. Şimdiden Anneler Günün kutlu olsun. Seni çok, çok özledim anne. Sevgili kardeşimiz Büşra Aydar'a Sayın çok Cumhurbaşkanım. teşekkür ediyoruz. Öncelikle işini nasıl buldun? İkinci sorum da karanlığın içinde yıldız olmayı nasıl başarıyorsun? Büşra, senin isminin anlamı müjde. Evet. Dolayısıyla sen şimdi bize karanlığın içinde yıldızla müjdeyi verdin. Rabbim inşallah merhume annenle seni cennette buluşturacağına inanıyorum. Amin. Şu an gökyüzünden dinliyordur beni. Eyvallah. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. İşte görüldüğü gibi Büşra, bakınız okumayı, ilki, ortayı, liseyi, üniversiteyi nasıl bitirdi? Çünkü azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Rabbim ayetinde Büşra ne buyuruyor biliyor musun? Diyor ki bir kere azmettin mi ondan sonra tevekkül et yeter diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, İşte sen onu yaptın. ben şu an rüyada mıyım? Gerçekten onu bilemiyorum. Gerçek. Ve sizden son bir isteğim var. He. Eğer bu isteğimi de gerçekleştirirseniz hayatım boyunca sizi hiç unutmayacağım. Ne o? Zaten unutmayacağım da. Ne? Sizi unutmayacağım. Ne söyle? Vallahi canlı yayında söylemek istemiyorum. Benim en büyük hedefim, He. şöyle diyeyim, engellilere ses olup TRT'de çalışmak istiyorum. Söyle dediniz. O görevi ben aldım. Şimdi Büşra derdi şu. Diyor ki ben diyor iç işlerinden TRT'ye geçeyim. Şiirlerimi diyor orada okuyayım. Engellilerin sesi olmak istiyorum. Ve engellilerin de orada sesi olayım. Büşra, tamam talimatı vereceğim inşallah. Ama şunu da söylüyor. İçişleri Bakanı'ndan da çok memnunum diyor. Onu da söylüyor. Sayın Bakanımın ellerinden öpüyorum. Şükranlarımı sunuyorum. İçişleri Bakanı'nın da diyor ellerinden öpüyorum, şükranlarımı sunuyorum diyor. Görev yaptığımız yer, her yer bizim bayrağımız. Eyvallah. Bayrağımızın dalgalandığı her yer bizimdir. Evet. Tamam. Sağ ol. Teşekkür teşekkür ediyoruz ediyoruz. sevgili Büşra'ya.